Ini nali tumpan la so video long na kithan ponji la bangke non hejong Airtel la pen Jio atum recharge ador kape bat la so aputhak sinali tumpan la so video long na than pachini ponik po akiba na hod ador ko anma la pen non akimi hod ador ko anma la so details aputhak sinali tumpan na than pachini ponik po nali tum la son update kilong versi fan la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon lapen latest update nalitum kilong versi afan adung hes tame belarjan thegloi podas tame nalitum berpon ekder non tangke non Jio lapen Airtel latum kon anse ador kape bat pon ma la so details aputhakle lang pon nan tangke non kicheng si labangke Jio user atum fan lo kicheng si labangke dak tariff table nalitum theglong si popular plans la senalitum la screen along tek pon long po dake tok do exciting plans lapen benefit unlimited voice lapen SMS plans lapen validity days lapen new plan price mate dagres nalitum tek pon long iklo gechengsi dak chithan pon lonang monthly afan mate achiklo jonwang lage thap aflan mate recharge ador le dak chithan pon lona kidamtang hot labangke 155 thap lo plotang dak 2GB long pon ikpo lapen 28 days afan lapen non ladak adora kimi mate ador kapa bat pon thu labangke 155 pen non kidam tang hola 155 ke thabatum non bangke 189 rupees si thap nangpo la lo polte nalitum la 2GB data long ikpo lapen 28 days la swali bangke long pon ikpo lapen dak do thulang 209 rupees ke thap kibana ho 209 rupees lapen hala sohod labangke 1GB lo per day long pon po lapen 28 days safan lapen non puthor la 209 labangke 249 ansi thap lo polte aprang la 209 ke thap an ali an bangke long ikpo la son thak sidak 239 ta non bangke dak 299 an dak thap nangpo lala pulte nalitum 1.5GB mate 1.5GB day long pon ikpo lapen 28 days safan lo lapen puthor dak 299 ke thabatum labangke puthor non ke thap thunang ji ador kimi labangke 349 an lapen 2GB arnesia long 2GB day long ikpo lapen dak 28 days safan lo lapen that 399 ke thap 399 of plans bangala non akimi ador labangke 449 an pensi non bang thap nang po la bangke RNC 3GB an long pon ikpo la pen 28 days afan lo la pen dak chiklo joni mate 2 month plans mate la 2 month chiklo joni of months tame ke thap bang do la pen akiban hot la bangke 479 thap lote RNC along 1.5GB long pon ikpo la bangke 56 days afan lo la pen non bangke 479 kalisi 579 an ador pensi non bangke thap nangpo lapen putho dak do thula 533 kidam tang hot la bangke akibana ador lo 533 lapen arnesia long 2GB long ikpo lapen 56 days afan lapen non bangke la 533 bangke 629 ansi dak ador bangke pabat pontriglo lapen 3 month plan safan mate chiklo jon thom stame ke thap bang do mane la amut ke thabang dudu la se la bangke akibana price mata akibana dor la bangke 395 la pen 6GB an silong ikchat po la pen 84 days afan la pen non akimi daga dor la bangke 479 an si thap nang po la pen puthot daga 666 mate 666 akibana dor lo la bangke la pen kilong ji bangke isivet lo kidam tang hot ka anma kilong lo so a benefit sidak long pon ikpo 1.5GB day mate arnesia long 1.5GB data long pon ikpo lapen 84 days afan lapen nona bangke 799 ansi ador en pon ikpo lapen puthor dak 999 la bangke la ke thabatum bangke dak ali an bangke isivet long ikpo lapen non bangke dak 1199 ansi dak thapon nangpo lapen dak annual nalitum theklongji annual la bangke la ningkani si afarman sungke thabatum ta dui lapen kidam ta hot 1559 ke thabatum bangke nona bangke thap tu nain la bangke 100 dia 1899 la ansi
thap nang ikpo lapen ali an kilong ji la bangke isiver lo lapen 336 days afan lo kidam tang hot kan ma kilong la anchot silong pon ikpo lapen kidam tang hodak 2999 ki thabatum la bangke nona bangke 3599 ansi dak ador pen la anador pen se thap nang po lapen ali kilong ji ba isiver lo 2.5 GB day mate arni silong pon ikpo lapen 365 days fan lo mate ningkan isi fan lo lapen data add-on mate booster pada pupu la speed booster lo labangke kidam tang hot labang 15 rupees pen 1 GB kilong labangke non bangke 19 rupees sidak thap nang po lapen 25 rupees 2 GB kilong labangke non bangke 29 an sidak thap nang po la son thak sidak 61 rupees thap lo pulte 6 GB ane long pon pon lo lapen non bang 61 kali sidak 69 an ador bang en pon iklo lapen ali kilong ji bang isivet lo ali bang lar le lang pakom ta paong ta dak pipon pelang lapen la son thak sidak pu postpaid afan lo kedam ta ani lida thak na than pon la bang ke prepaid afan lo lapen non bang postpaid afan lo postpaid long 299 kedam tang la bang ke akiban lo lapen 30 GB long pon ikpo lapen non la bang ke 349 an sida en pon iklo la son thak sida 399 thap lo pulte dak 75 GB an longi non bangke 449 an si thap nang po la selection no la Jio user atum afan la bangke la lo ador bangke non ador kimi bangke la so details banali tum chini ponik po la pen nali tum na so a video comment along tok ponik nali tum koloso arichas nali tum chet thap ik verma la pen kolobangs nali tum ningke dogma la bangke nali tum comment lang tok igon la pen non la ador kapi bat pen nali tum ning sama ing samse mala stame nali tum tok ik tamelo la pen puthop non Airtel user tum han stame ni li na than pechini ponik po Jio paklang det benefit puthot Airtel tum stame ador bang pabat pontu adlo as non hola so ador teng non kimi ador ni li nang than pechini pontu ikpo screen lo nali tum thek pon long ikpo la bangke Airtel user tum han lo lapen prepaid plans lo non ili na than ponji labangke lapen aprang dak labangke MRP adora kimi lapen non puthot nali tum la puthek longji adora kimi labangke ladak an bangke adora ki ban no lapen benefit kan an se ali kilong ma hala aswali bang dak lar pon pe kan an aprang kan ma kilong la an se non stame long pon ikpo stame ador bang sta pa bat pon iglo lapen kidam ta honon nili na than ponji labangke prepaid sim afan mate prepaid plans afan lapen unlimited voice plan afan kedam tang ho dak ador ki en pon kon anma labani le than pechini pon ikpo 179 thab lo pole 28 days afan long pon ikpo lapen 2 GB long pon ikzi lapen unlimited call lapen 100 SMS per day nalitum long pon ikzi lapen akibana dor labangke 179 lapen non nalitum ki thap thunang zi labangke 199 ansi nalitum thapon iknang pu lapen la son thak kidam tang hoda 445 pen 84 days of analitum long pon ikzi lapen dak 6 GB data lapen unlimited calling 100 SMS per day lapen non adora kimi banda 509 rupees ansi nalitum thap nang ikpu lapen la son thak sida 1799 kidam tang hodlo labangke lapen 365 days fan matining kanisi farmano lapen non ador labangke 1999 ansi nalitum thapnang ikpo lapen putho dak dotulang daily data plans labangke lasono nalitum thek ponlong ikpo ador kedam tang hot 265 ke thabatum non 299 an thapnang po lapen 299 ke thabatum labangke non bangke 349 an nalitum thapnang po lapen kedam tang hot 359 ke thabatum stamenon 409 rupees an thapnang po lapen 399 ke thabatum non 449 an thapnang po lapen ali kilong labangke kedam tang hot kan silong mala soteng silong panik po lapen puthot dak dotulang 479 ke thabatum labangke dak non 579 an se thabnang po lapen 549 ke thabatum labangke non kimia flans labangke 649 an se thabnang po lapen 719 ke thabatum non labangke 859 an se da dor bangela an pen se thabnang po lapen 839 ke thabatum labangke 979 an sinon bangke thabnang po lapen 2999 ke thabatum non 3599 lan se dak ador bangke en poniklo lapen
nalitum theklongji data add on mate booster ahin bangla sonlo 19 rupees kitap 1 day kita lapen 1 GB kilong nona bang ke 19 rupees kalilo 22 si non bang da ador bang pa bat ponik lo lapen son thak thak dak 29 kitap atum stame non bang ke dak 33 ansi thap nang po lapen 65 kitap atum non bang 77 ansi thap nang po lapen ali kilong ji la bang ke dam tang hot kan ma kilong la sot neng silong ponik po la sinon ta apor doiglang July la non mo chiklo July 3 pelote nanglitum laki ban an ador la bangke long igelo la sin non akimi ko an madak en pon la sorting sinali tum thap nang po jong sinali tum non recharge ik po pulte nali tum thabik etta melo mate already nali tum thap dun ji pulte thap dun melo kali pulte nali tum mo so dor nang lelo pulte la so dor tings nali tum bangke thap nang po jolalo dasila so video nalitum kan share un share egon lapen Airtel user tum stame nalitum ko so plans nalitum ka user ma lapen ke thaver ma nalitum la so video comment no stame pachini ikme mate tok ponik me lapen la so dor kapi bat pen nalitum ka an siningang sama la so puthak stame nalitum tok pon ikme lapen la so video nalitum kan share un share ego karbiang lo ras stame pachini ignang lapen pelang iknang lapen la son update nalitum kilong verje fan la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe ikon la sipinia video long la aning ton ponik nang la domi thakme ka duka vi karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ra do an fasta me nilhen pen kardom.